Baik, sekilas mengenai program online BTI Gus, biasanya kita jadwalkan rutin setiap 2 minggu sekali. Membahas topik-topik menarik yang berkaitan dengan solusi dan inovasi yang dapat diberikan IGUS untuk aplikasi-aplikasi di berbagai industri. Untuk sesi webinar hari ini kita dengan topik solusi kabel manajemen IGUS untuk gerak melingkar. Kita masuk ke sistem perkabelan atau selang untuk gerak melingkar. Kita coba membatasi apa yang dimaksud dengan gerak melingkar. Definisinya adalah pergerakan berputar pada satu sumbu secara bolak-balik dengan sudut putaran 540 derajat bahkan lebih. Jadi untuk perputarannya ini nggak bisa terus-menerus yang sudah bisa di-handle sama IGUS. Itu bisa sampai maksimum 7.000 derajat, tapi dia harus bolak-balik pergerakannya. Kemudian peralatan yang memerlukan kabel manajemen untuk gerak melingkar ini diantaranya adalah turning atau rotating table, dipakai untuk jalur konveyor, kemudian untuk alat inspeksi otomatis ya. Jadi benda kerjanya taruh di meja itu, mejanya nanti berputar, nanti di sana ada kamera atau sensor yang dipasangkan di sekelilingnya sehingga bisa melakukan scan terhadap media kerjanya. Kemudian slewing atau swiveling crane seperti pada terminal batubara, ada grab crane yang bergerak ke slewing. Dia mengambil batu bara dari tongkang, kemudian memasukkan ke dalam konveyornya. Nah, ini biasanya putarannya sampai 180 derajat. Kemudian yang berikutnya adalah stacker reclaimer. Kita pasangkan energi chain dari IGUS untuk mengarahkan ujung stacker reclaimernya itu ke stokpile yang akan diisi atau dikeruk ke materialnya. Kemudian yang berikutnya adalah wagon tippler, adalah suatu alat untuk menggulingkan gerbong. Biasanya gerbong ini membawa material seperti batu bara atau kelapa sawit. Nah, itu masuk ke dalam wagon tippler ini, nanti dibalikan supaya materialnya itu jatuh ke dalam penyimpanan. Kemudian untuk robot industri. Nah, kalau di robot industri ini biasanya diaplikasikan di aksis pertamanya untuk gerak ke rotasi. Oke, kita lanjut. Kita masuk ke varian e-chain yang biasa digunakan untuk gerak melingkar. Yang pertama adalah twister chain. Ini biasanya digunakan untuk gerak melingkar dengan bobot isian kabel sedang sampai tinggi dengan sudut putaran hingga 540 derajat. Kecepatan putarnya adalah 1 meter per detik atau lebih. Nah, seperti apa? Kita coba lihat di video ini. Kemudian varian berikutnya adalah RBR atau
reverse bending radius IC. Nah, ini sudut putarnya bisa sampai 540 derajat untuk satu layer. So ein Stativ wäre auch nicht schlecht. Kalau perlu lebih dari 540 derajat, biasanya kita tumpuk jadi multi rotation modul atau MRM seperti ini. Ini bisa kita gerakan lebih dari 360 derajat, satu lapis, dua lapis gitu. Jadi totalnya bisa berputar sampai 900 derajat. Yang berikutnya adalah twister band, digunakan untuk ruang instalasi yang sempit dengan bobot pengisian kabelnya rendah sampai sedang. Varian berikutnya adalah CRM atau compact rotary modul. Ada beberapa macam sini, ada yang bisa sampai 2160 derajat, 4320 dan 6480. Videonya seperti ini. Oke, lanjut yang berikutnya adalah Traflex R. Nah, Traflex R ini bisa digunakan untuk gerak melingkar yang sederhana. Sederhana maksudnya di sini adalah putarannya tidak harus persis seperti lingkaran, bisa digunakan alat bantu berupa swivel arm. Untuk bobot pengisian kabelnya rendah sampai sedang, diameter dalam ruang pengisian adalah 30,5 sampai 125 mm, sedangkan sudut putarannya bisa mencapai 180 derajat atau lebih. Yang berikutnya adalah e-loop dengan bobot pengisian kabel sedang sampai tinggi. Diameter dalam ruang pengisiannya 150 sampai 360 mm, sudut putaran hingga 180 derajat atau lebih. Kita buat dari bahan yang cukup kuat, jadi walaupun jatuh dia tidak akan pecah atau kita sebutnya drop safe. Kemudian beban operasi yang diizinkan untuk tarikannya sampai sebesar 50 kN.
di sini ada buat tambang di Brazil. Ada beberapa alat steker reclaimer di sana yang kabelnya besar-besar. Kita gunakan ilmu ini untuk menghubungkan steker reclaimer yang satu dengan yang lain. Selanjutnya solusi khusus. Jadi sebenarnya di sini bukan gerak melingkar, tapi geraknya adalah gerak lurus retraksi. Artinya dia waktu ditarik dia bisa balik lagi. Nah, seperti ini. Untuk panjang tarikannya 4-15 meter dengan bobot pengisian kabelnya rendah sampai menengah. Di sini ada twister bandnya yang kita pasangkan, kemudian dikombinasikan dengan chain. Lanjut Pulse Flex 2 namanya, merupakan pengembangan dari CRM rotary module. Tarik kabelnya dan digulung kembali. Seperti itu. Nah, ini bisa untuk panjang kabel 5-15 meter.